vakajinajinataki kina. Sa ni siro. Sa tiko sara gona turaga na Tui Tavuki. Tiko sara gona turaga na italatala. Ni tiko sara na veituraga, veimarama bale na yasana vakaturaga o Kadavu. Tiko sara na ni bose ni yasana. Turaga na talai veivuke na wasewase na Tokalau. Tiko sara na dau ni vakasala, vakalesilesi, vakamatanitu. Ni sa bula vinaka saka. Sa ka levu saka na vakavinavinaka ena veiqaravi vakavanua vakaturaga. Mai kidavaki saka tiko kina na ilawalawa vakamatanitu ena mataka saka nikua ena nomudou bose ka na turaga na marama ni yasana vakaturaga o Kadavu. Au vakavinavinaka saka vakalevu niu mai sureti meu mai dolava na matai ni bose ni yasana vakaturaga o Kadavu ena yabaki saka oqo, na 2013. Oqo saka na toqai na ivola tukutuku ni gauna ni matai saka ni bose ni yasana meu sureti kina ni sa na muri tiko na kena tavuri ena yavu ni vavulewa. Yavu ni vavulewa vou ni noda vanua ena macawa sa oti. Au nanuma ni daumaka meu na wasea vei kemuni na lewe ni bose ni yasana vakaturaga o Kadavu eso na yavu bibi. Au nanuma ni daumaka meu na wasea ena loma ni mata ni bose ni yasana o Kadavu eso na yavu bibi e vukudori ena yavu ni vavulewa vou, ka me dusidusi vei keda, dusidusi vei kemuni ena kena bosei na veika baleta na bula kei na toso ni nodatou yasana vakaturaga. Na yavu ni vavulewa ni 2013 e cuqu taucoko na gagadre ni dua na matanitu ka tutaka na veiliutaki galala ni lewe ni vanua, se na vosa vakaperitania na vosa tiko na democracy. Koya eda saga saka tiko meda yacova. Ena gauna oqo sa dodonu me matata vei kemuni saka na veika bibi e koto ena loma ni yavu ni vavulewa. Oqo sivi ni oqo na kena iseu me vakayagataki kina na iwalewale ni veidigidigi, sa i koya me dua ga na tamata, dua na veidigidigi. Ka na bokoca kina na ivakarau ni veidigidigi e yavutaki na vakaduiduitaki vakamatawa tamata, kilai saka tu kina na noda vanua e liu. Na tatadra ni vanua o Viti sa i koya meda kakua ni vesuki ena bula ni vakaduiduitaki vakakawa tamata. Eda veitalanoataka saka tiko mai vakasama. Da kakua saka ni vesuki ena bula vakapolitiki e kauta mai na tatawasewase, na cakacaka vakabutobuto, na nomu ikoya ga vata i koya kei na veika e vakasamusamutaki saka kina na iyau ena noda vanua. Na yavu saka ni vavulewa oqo e sega wale ga ni vola itukutuku me kauti keda ki na veidigidigi ena yabaki mai oqo. Oqo saka e dua na yavu ni vavulewa e tutaka na veisau vinaka, na toso ki liu, na tiko vinaka e dodonu me noda kece na lewe i Viti. Au vakabauta era saka na noda kawa era na muri mai era na dau raica lesu na yabaki 2013 me tekitekivu ni dua na ilakolako vou ka yavutaki mai kina na noda vakaduavatataki me qaravi vakaukauwa, vakatautauvata kina na lewe ni vanua ena noda matanitu. E vuqa era sa marautaka mai, sa ra veitokoni mai na yavu ni vavulewa oqo, baleta ni koto kina na veiyavu bibi kece e dodonu me tiko ena dua na yavu ni vavulewa ni dua na matanitu. Ka yavutaki saka tiko ena tu galala, nodra okati vakatautauvata na lewe ni vanua, nodra galala kei na dodonu na lewena, na tubu kai koya ni tabana ni veilewai, na cakacaka savasava kei na cakacaka dodonu. Keitou a ciqoma saka e sivi e 1000 na vakatutu, sega ni vuli kina, ko a soli saka tu mai na veivakagusu ena gauna keitou dau taleva kina na noda veiyasai Viti ena veivakararamataki ni yavu vakavuniwai kei na rogoci ni nomuni kauwai na lewe ni vanua. E a vakaraitaki saka mai ni gadrevi, ka gadreva dina me yaco na veisau. Ka vinakati na yavu ni vuniwai oqo me taqomaka na dodonu ni taukei ni qele vakaitaukei. Ira saka na wekada na Rotuma, o ira na Banabana. Ka vakatalega kina o ira na lisi, ka vakalawataki mai na tabacakacaka ni qele maroroi kei na tabana ni qele ni matanitu. Na ka era kerea ka vakatututaki mai na keitou sa vakayacora ena kena vakacurumi ena noda yavu ni vuniwai vou sa tiko saka ni siga nikua. E wili tale ga ena veisau ni yavu ni vuniwai na kena wasei yani na iyau e rawa mai na kena vakayagataki na noda iyau bula ena loma ni qele. Na yacana saka tiko na royalty, ka sega saka ni tiko vua na yavu ni vuniwai se dua na gauna ena noda vanua. Sa caka saka tiko na veitarogi e vei na vanua sa da gole tiko kina na ilakolako oqo ni sa tavuci saka na yavu ni vuniwai. Sa matata vinaka saka tiko vei keda na veidigidigi ena yabaki mai oqo, na vanua sa vakanamata tiko kina e Viti. E levu saka sara tukuni saka tiko ni na sega ni caka na veidigidigi. Qori saka na itukutuku ni veivakacalai kei na veilasutaki. Au nanuma me ni koso saka ni vakabauta ni sa na raica saka tiko na veiqaravi sa caka saka tiko, sa tumani saka tiko. Qori na ivakatakilakila ni veika sa yalataka oti saka tiko na matanitu me vakayacori me vinaka saka kina na noda vanua kei na kena kawatamata. Na vakatulewa taucoko sara ni matanitu e yalataki na kena laurai vakararaba na noda bula na lewe i Viti edai, ka vaka kina na noda kawa ni mataka. Keitou vakatulewa saka tiko me baleta na vinaka ni veimatakawa tamata. Na yavu ni vakavulewa saka oqo e isevu ni noda yavu ni vakavulewa me tauyavutaki kina e dua na matabose e wanonova na cakacaka vakasavasava kei na tutaki vakadodonu na veiqaravi ena veitabacakacaka kece sara ni matanitu. Ena sega saka ni cegu na veiveisau ena vakarau ni veiqaravi vakamatanitu. Ena tomani saka tu ga ka laveti tale baleta se tiko saka ga na ivakatakilakila ni cakacaka vakailawaki kei na cakacaka vakaduba. Sa sega saka vei keda na gauna meda ciqoma ka vakamuria tu ga na veiqaravi vaqo. Ena vinaka na veiqaravi ni matanitu kevaka eda vakaitavi taucoko sara ena kena laurai ka tokoni tiko na kena liga ni veiqaravi. Sa vakaturu saka vei kemuni na lewe ni bose sa ni yasana vakaturaga o Kadavu na yavu ni vakavulewa ni 2013, kau kerei kemuni mo ni wilika na dua na kena ilavelave ka mo ni kila vakabibi na veika e koto kina. Vei kemuni saka na lewe ni yasana o Kadavu, au vakavinavinaka vakalevu na kena tutaki saka tiko na itavi baleta na bula raraba, na vuli, na tiko bulabula, na lotu kei na vanua. Au gadreva meu bolei keda na lewe ni yasana vakaturaga o Kadavu nikua ena vuku ni nona itavi ni buli vanua kei na veivakatorocaketaki ena loma ni yasana. Yavutaki saka na yavu ni vakavulewa vou ni 2013. Tiko saka na nona itavi na lewe ni vanua yadudua ena kena yavutaki na veisau vinaka kei na toso i liu. Oqo saka na bolebole me tutaka tiko na matabose oqo ka me bucina ka vakadavora vakamatau na veituvatuva eso me rawati kina vakavinaka na nodra maroroi, liutaki kei na veivakatorocaketaki ni nodra bula na lewe ni yasana ena yavu saka ni veiliutaki vinaka. Se yacana saka tiko na good governance. Ena gadrevi kina na duavata, matata saka tiko vei keda, na gadrevi saka kina na veilomani, na veirogoci, na cakacaka vata kei na vakatulewa matau me vei kemuni saka na iliuliu vakavanua ena loma ni yasana. Ena veivakatorocaketaki saka na loma ni yasana o Kadavu, sa soli saka na matanitu e around e 1.3 na milioni me qaravi saka kina na cakacaka lelevu ena yabaki sa oti. ka vakulini saka tiko mai ena yabaki oqo na 2013. Oqo e wili saka kina na veivakavaletaki, na gaunisala, na vuli, na tabana ni bula, na void saka tiko na nodra tiko na dravudravua kei na vakatubu bisinisi. Ena tabacakacaka saka ni veika vakaitaukei ko kei na minisita, e sasaga tiko vakaukauwa me qarava, me taqomaka ka maroroya saka na veika e baleti keda na iTaukei. Ena gauna saka oqo, e qarava tiko na kena vakadeitaki na yalayala ni koro ena loma ni yasana o Kadavu. Sa gadrevi saka kina na nomuni veitokoni na turaga ni vanua kece sara. Sa qarava saka tale tiko ga na tabacakacaka iTaukei ena gauna oqo na kena cicivaki na vuli ni veiliutaki vei kemuni kece sara na turaga, na marama dau ni veiliutaki. Na kena tosoi na vuli ena maroroi ni iyau eda rawata vakabibi ena ilavo ni lisi, ka dau wase vei kemuni saka na itaukei ni qele. Na kena vakaduria e dua na komiti cokovata ni taukei ni yaubula mai na 14 na yasana me wanonova na kena vakayagataki ena kena maroroi. Na kena biu vata e dua na ituvatuva ni veivakararamataki kei na veivakasalataki ena vuku ni draki ni veisau. Na caka tiko vakaperitania na climate change, ka sa ulutaga levu saka tiko ni veivosaki ena noda vanua, ka vaka kina na noda vuravura ena gauna oqo. Kei na kena sagai saka tiko me sa biu ki na gauna livaliva na noda ivola ni kawa bula. Na sega saka ni vakayacori tiko mai na dua na gauna balavu. Sa ka bibi saka na nodra qaravi vinaka na lewe ni yasana ko Kadavu. Au kila ni sa vakadonui oti na matabose oqo me sa na tukitaki na valenivolavola ni yasana mai na koro vakaturaga o Tavuki ki Vunisea, sa ratou cakacaka saka tiko na vakalesilesi ko matanitu. Au sa tinia saka na noqu vosa ena mataka nikua ena vakanuinui vinaka ni sa na veisau na nomuni rai mai na ilakolako makawa, ka me lalawataki na veika kei na bula torocake na nomuni veitikotiko yavu, e yavataki saka ena yavu ni vakavuli vou ni 2013. Oqo saka na bolebole levu vei kemuni na lewe ni yasana, ka me kau tani na bula ni vakararavi na se dausiga ena dela ni vanua, ni laurai vata kei na vurevure ni bula e tu ena loma ni yasana. Au gadreva saka tale tiko ga meu tataunaka vei kemuni na nodra qaravi vinaka o ira na luveda ena vuli, vakauasivi na nodra tuberi ena veisiga. Meda tikica na noda gauna ena nodra taqomaki, nodra maroroi ka tuberi mera turaga ka marama yaco ena veisiga ni mataka. Mera kakua wale ga ni vakaitavi kina qasenivuli ena cakacaka ni veituberi mai koronivuli. Kemuni vakasosataki kemuni tale ga na itubutubu, kemuni saka na dauniveisusu, kei kemuni saka na qasenivuli ena kena susugi vinaka o ira na kawa kei Kadavu kei Viti ena veisiga ni mataka. Au nuitaka ni na dua na bose vinaka saka oqo ka levu na veiulutaga momona ena veivosakitaki kina. Sa ka dokai saka vei au meu sa mai dolava tiko nikua na bose ni yasana ni vanua vakaturaga o Kadavu ena mataka saka edaidai. Vinaka saka vakalevu.